Mông anai kơmơi kơkuh bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng pơđung hăng tơlơi yet lĕ. Dega News mơdah đĭ grăp hrơi mông hăng tơlơi mơguah. Brơi ih ƀuh klă thâo pơñen kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang. Ta ră anai met wa ah, mơi ƀuh kơ mơi lăng kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta čruk lan. Ană plơi pla ta lui kơ ană tring. Yua anŭn đưm đă ră hlâo dih ta ruai ƀuh ƀing hmâo tơlơi đaŏ yơh hmâo tơlơi khăp. Hmâo tơlơi đaŏ yơh hmâo tơlơi gum gôp. Kiăo tơlơi ƀuh ră anai ôh hmâo ôh. Ơi yă amĭ ama plơi pla, ană čar kơmar đưm dih thâo khăp prŏng prin mă. Sa drơi mơnŭ ƀơ̆ng dua tlâo boh sang. Sa drơi apui čŏt hyu djăp kơnung djuai. Sa apui, sa drơi rơmô. Iâu abih plơi yơh ƀơ̆ng. Samơ̆ rơnŭk ta anai ih ƀuh yơh ayŏng adơi met wa. Sa drơi apui laih dơ̆ng kiăng čŏt ring dê mơh. Sa drơi rơmô kiăng sĭ yơh. Ƀu hmâo pô hlơi yơh ƀơ̆ng djơ̆ mơnơ̆ng rơmô anŭn. Čim rơmô anŭn. Yua hơget ngă anŭn, ngă tơ anŭn kah, yua kơ tơlơi anai lĕ Yuan, mơneč Yuan ñu pơtô brơi kơ ta. Yua anŭn ta hơdră, phŭn ơi yă amĭ ama đưm đă ră hlâo pă ta lui. Ta kơtưn nao kơ prăk, kiă nao kơ mah, klung nao kơ tơm drŏng. Hiư̆m pă ta ƀuh met wa. Yua anŭn ƀiă mơnit anai dơ̆ng mơi brơi ih lăng video kơ ană ƀuôn sang ta anai lĕ. Ngă pơpơkol ŏng mô̆, ngă sơñăt, Jrai ta lĕ ngă kông anŭn. Mơi răp Yuan sơsel đôč. Iâu răp Yuan yơh nơm dah. Nao pŏk ayun suang. Hlơi mơñum bir, hlơi čŏt sum ao đôč, hlơi ngă msĕ hăng tơlơi kơ lŏn ala, tơlơi đaŏ jing hmâo ôh. Čŏt sum ƀu hlŏm tơda, ƀu hlŏm tơŭt, čŏt ao ƀu hlŏm tơda ôh. Anŭn yơh rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Ta ƀuh hơntam yơh amĭ ama ta lĕ, ta ƀuh hiam klă ta lĕ. Mơak yơh, ta ƀuh rơnŭk Yuan iâu thâo ƀu hiện đại, hiam tơ čan yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn pơrơngot pơmlâo kơ tơlơi kơnuih ană ƀuôn sang ta. Ih thâo mơ̆, ră anai, lu tơlơi ngă sĭ drơi jăn. Lu tơlơi ƀă kơdrăk amăng ană ƀuôn sang. Ană čư̆ čan ră anai. Mơ̆ng pă tơbiă, tơbiă mơ̆ng Yuan trŭn mŭt tơma. Yuan mơ̆ng pă ñu mă tơlơi anai, mă mơ̆ng tơlơi lŏn čar Trung Quốc. Trung Quốc mŭt pơ ñu, ñu mŭt pơ ană ƀuôn sang ta yơh. Yua mơñum ia drao, yua ngă lu mơta sĭ ia drao. Sĭ ia drao, tơlơi huĭ kŏ anŭn ñu Yuan iâu thuốc lắc anŭn. Hmâo mơ̆, sĭ ma túy dơ̆ng hmâo mơ̆, lu gơ̆ mơneč, amăng tơpai hmâo mơ̆. Amăng djŏp hăt hmâo mơ̆. Lĕ amăng ia ngač hmâo mơ̆. Lu mă hên tăm, amăng ƀañ ƀơ̆ng hmâo mơ̆. Ñu iâu thuốc lắc anŭn. Mơñum anŭn jing ƀu thâo hăng kăn thâo mlâo ta. Ayun suang lĕ toh ao soh sum čih. Tăm yơh. Anŭn anai ră anai ană ƀuôn sang ta pơkơtưn tăm ƀu hmâo prăk anai čan ling. Anai wai won. Laih dơ̆ng, anai mă lu anŭn ñu iâu. Đa thŏk anŭn yơh. Đa kơphê anŭn yơh đa. Anai čan tui. Anai iâu ƀiă tăm iâu ƀut ƀat iâu gah mơngă ƀah ră mơi tăm anai iâu arăng anai apah arăng anai ayun suang. Tăp năng pơrŭng pơčăm lu mơta yơh. Djăp anih lŏn tăp ngơ ta ră anai. Yua hơget ta ƀu hrăm ôh kơnuih ơi yă amĭ ama plơi pla ta đưm dih ayŏng adơi. Ră anai rơnŭk sơđai hă anai, ñu ƀuh tơlơi kơdrŏng sah arăng plư tơ ñu. Pơkĭt amĭ, pơkĭt ama. Sĭ lŏn, sĭ pơk sang, sĭ rơmô kơbao. Amĭ ama kuah tlam sang dŏ kăn hmâo, anai dŏ pơ pơk pơ hma. Samơ̆ ană lĕ anai blơi rơdêh 30 triệu, 50 triệu, 60 triệu đôč yơh. Pơ pơkiaŏ, pơ pơlong. Lĕ hmâo rơdêh kah thâo đuaĭ hyu. Sơn đah ra lĕ. Hmâo rơdêh kah kiăng hmâo kơnuih. Sĭt hmâo kơnuih. Tăp năng djai ƀơi rơdêh anai mơ̆. Hmâo laih rơdêh dơ̆ng. Đua đòi dơ̆ng. Yua anŭn yơh. Mơ̆ng pă lĕ kơbiă anŭn. Tơlơi anai yơh kơbiă mơ̆ng hăng tơlơi hơdip kơ amĭ ama. Pơtui ană. Laih dơ̆ng hơdip hăng tơlơi hmư̆ Yuan plư. Pơdjai tơgơ̆. Rơnŭk đưm tŏng ten pơmă mĕt wa, yua wa ayŏng adơi ah. Tui kâo pô anai phrâo anai đôč, kâo ƀuh anŭn kâo plač mơ̆. Tơ rơnŭk ană čô ta ră anai, ană biă ta anai răm rai lu yơh. Čŭt sum, ƀu hlŏm, kơ phao. Lĕ čŭt ao kơƀah đa. Tui hluai kiăng ngă, đao ao mă sang hrĕ, rơbiăt mă sang mla, nao mă sang kơƀin, mŭt sang jơnum. Ča čăt yơh. Răm rai lu yơh. Miêt ƀu thâo, wa ƀu thâo, anŏng ƀu thâo. Đa lĕ čŭt sum kơƀah kuang đơi yơh, kơ đa ƀuh blâo pơrngao tăm yơh. Hiư̆m pă lĕ. Samơ̆ lĕ dŏ hiam mơ̆ lĕ. Người Mông yơh lĕ đa. Đa hiam biă mă yơh. Đa lĕ Hàn Quốc yơh đa. Hiư̆m pă ană tring. Dŏ mơ̆ kơnuih tơ anŭn. Yua anŭn mơi brơi ƀiă mơnit anai brơi kơnh ƀiă dơ̆ng mơi brơi ih ƀuh video pơtlon. Hiư̆m pă ta lăng. Kơ tơlơi anai. Djơ̆ mơ̆ tơlơi anŭn. Yua lu mơta kơ ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ta rơngot, ta ruă pran jua biă mă. Yua hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Pơ rơnŭk anai ta tơdah ta ƀu pơkra ôh, ta ƀu pơjing ôh, ƀu hil anai či kơ Yuan. Hiư̆m pă ta kiăng jing. Ta lĕ Yuan hiam, Yuan klă, Yuan jăk. Ƀu djơ̆ Yuan ƀu hiam, ƀu djơ̆ Yuan ƀu klă ôh, Yuan klă hăng ih, ñu kiăng plư ih. Yuan hiam hăng ih, Yuan či mă lŏn ih. Yuan hiam hăng ih, Yuan či prai ih. Ană tring ah. Tơdah ta lĕ hiư̆m pă lĕ, čar ih, ih ƀu thâo plih. Hiư̆m ñu lĕ, mơ̆ng čar Mi mơsĕ anŭn. Hiư̆m ta mơnuih Mi hă? Lŏn Mi kơ čar Mi gơ̆, ta čar ta gơ̆. Tơpul bip hăng mơnŭ ih thâo pơkơnar mơ̆? Ta ƀu thâo pơkơnar ôh. Bip kơ čar hơdip ia, mơnŭ kơ hơdip hăng tơ. Yua anŭn ih lĕ kâo tui mơnŭ mơ̆ kâo sĭt kơ thâo djơ̆. Tui Mi kâo Mi ču ñu hrŏm ñu pha ria mơ̆. Ta hăng črê ta lĕ, ta tơlơi hơdip ta tui Mi mơ̆n ta. Ƀuh Mi dŏ mơ̆ng hlŭn ta dŏ mơ̆ng hlŭn tui mơ̆n ta. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Pơ hmư̆ hing lĕ tơlơi đaŏ, kâo đaŏ hiam. Hiư̆m pă lĕ. Đa lĕ amĭ ama tha čang yang mục sư ih đa. Ană ih ñum pai ñao ñet hia kuai ih đa sĭ tơ čan lĕ. Amĭ ama hŏk mơ̆. Tŭ ruah nao ngă mục sư nanao mơ̆ đa. Yua anŭn ană tring ah, abih bang, brơi thâo mơ̆n. Tơlơi anai kâo mơi hiăp đa ƀu djơ̆ mơi ƀuah. Bất cứ kơ pô hlơi ôh, pô hlơi hmâo kơ tơlơi anai ñu khŏm hmâo tơlơi phrăm. Ană ta dưi, ƀu dưi pơtô tah, ta pơtô bĕ kơ ană čô ta. Brơi anăm lăng tơ kơnuih, ƀơi rơlan ôh. Brơi ñu hrơi ñu jơnum. Laih dơ̆ng hrơi đuaĭ hyu pơdih kâo thâo kơmpŭ kơ amĭ ama. Thâo lŏ gŭ kơ ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ tơlơi pơhiăp ih kơmpŭ lŏ gŭ. Kơnơ̆ng ih čŭt sum ao hăng ih ngă hiam. Ao hlŏm drơi, sum hlŏm kơŭt. Anŭn yơh. Thâo kơmpŭ kơ arăng. Ƀu djơ̆ ih nao brơi kâo bơni ih, kâo bơni ih tơlơi anŭn kơmpŭ kơ ôh. Mơ̆ng tơlơi čŭt sum ao anai yơh. Ih thâo kơmpŭ. Anai kâo ƀuh tơlơi lŏn ala ană čar kơmar ƀôn sang Dêga ta ka hmâo tơlơi kơmpŭ, ka hmâo tơlơi khăp ôh, ka hmâo tơlơi thâo krăn. Tăp năng mưč hĭ đa. Pơkơtưn nao rơdêh, pơkơtưn hă iPhone. Pơkơtưn nao sum ao čŭt săm sang pô amĭ ama ơi yă pơ sang hiư̆m pă. Mơ̆ng pŏk mơ̆ng gŏ hla blang ƀơ̆ng. Tăp năng ngot nao čan mơ̆. Nao buh hla blang anŭn. Ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng ôh. Ơi yă anŭn tha drơi anŭn dlăm ƀơi čhek yơh. Plĕ ƀơi ôk yơh. Tơ djai hă. Hơpăk bông kyâo kiăng hmâo kyâo thâo kăn hmâo lăm mơ̆. Ñu blơi wăn ĕp đĭ hơpŏng ngă bông đa. Pô phŭn. Hiư̆m pă mơ̆ wa. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih lăng ñu. Tơlơi ñu. Tơlơi ñu yua, tơlơi ngui ngor, tơlơi đi bộ sáng, tơlơi pơkŏl ung mô̆, tơlơi sơñơt. Ñu yua mơi ñăk san anai. Pŏng lei. Yă jŭ ih pŏng lei, kô̆ lei mơi, yua lŏ yua yă jŭ ih kô̆ lei. Ih kô̆ đa kơ tih. Ih. Găp djuai ah. Anai ah. Anŭn drei sau anai drei Dêga rơ̆m sĕ mơ̆ đa pŏk nhạc hơi đa rút kinh nghiệm bớt đi cái nhạc sàn đê. Găp djuai đa jih jang ƀôn sang đa sĭt mơ̆ bruă đa bớt đê tơ nhạc sàn anai đa ƀuh lĕ anai ƀuh lĕ hă. Lăng nhạc sàn anai ƀu čăm ƀu tŭk mơtŭl anai. Lĕ ƀu čăm lĕ ƀu mă lĕ kơ gă ƀu mă lĕ wăng mơ̆t lŏn sang ƀu pir lŏ hơget ƀir anŏ đa lăng lĕ ƀĕ. Anai là nguyên nhân dơ̆ng mơ̆ tơ nhạc sàn hă ai anai anai. Dơ̆ng mơ̆ng tơlơi kơ nhạc san anai kơ anai, anŭn anai kâo laĭ jih jang găp djuai drơi, drơi sĭt mâo bruă, đa drơi tổ chức, dŏ anai dŏ adih anai. Drơi hạn chế yơh nhạc san anŭn kâo laĭ. Kơ dŏ mơ̆n ñu lĕ kơ dŏ mơ̆n tai yơh, kơ anŭn kơ anai lăng anai. Ƀu čang tŭk mơtŭl sĕ ƀơi phim tơ yơh kơ nuai dih. Ƀu ƀir lah klŏ brĭk, ƀu ƀir lah hŏng pơtâo. Đa mă wăng đa kơ nuai ƀu đa gơ̆, kâo mơ̆ hmâo lŏ kuai ôh kơ nuai ai.